Holwyddoreg ar iaith. Gofyniad 1. Pa beth yw iaith? Ateb. Yn y niwl uwchben Sir Fôn, aeth dwy awyren heibio'i gilydd, heb gyffwrdd a heb weld, yn nallbwynt yr Eidar. Dyma beth yw iaith. Cyfres o gamddealltwriaethau. Coesau yn taro byrddau mewn stafelloedd tywyll. Ystyriwch, pe byddem ni'n dallt ein gilydd, be fyddan ar ôl i'w ddeud? Gofyniad 2. A yw hon yn iaith? Ateb. Maen nhw'n dweud ei bod hi. Nid pawb. Mae rhain ei gwadu, ei galw'n sŵn neu rhywbeth marw. Rwy'n casglu pethau marw. Ammonit, penglogau, adar bach a brigarin. Hen fatris, beiros gwag. Ei rhoi mewn bocsys cidiau dan y gwely. Yn fath o ofergweiliaeth. Gofyniad 3. Beth aeth cyn iaith? Ateb. Nid tawelwch, na, ond sŵn. Ffasiwn ddwndwr. Dŵr yn llifo lawr cynentydd, gwynt mewn sgyfaint. Mell ar y mynyddoedd a rhew yn gwychian, mewiam bwncath chwibam pry, curiad esgyll cydyll uwchben cors a sisial sglefrod môr. Gofyniad 4. Beth a wedi iaith? Ateb. Mae iaith, medden nhw, fel gwastraff niwclear. Wedi'r adwaith gynta, y creu mawr, y gwres a'r dinistyr, mae'r stwff sy'n gwrthod marw. Ei gladdu'n ddofn, i alltudio o wyneb haul a gwres y ser, mae atomau fod yn dal i gnoni, yn dal i droi a throsi, hyd yn oed o'i bedda dofn, maen nhw'n gwgu, yn gwrthod pydru. Diolch.